Võite kõik ilusasti maha rahuneda, ei ole vaja settida oma autoraadiot, oma mis iganes seadet, millest te kuulate, et tõepoolest paraku on Märt Koik teie kõrvades, sorry. Aga on hea uudis ka. Andres tuli ka kaasa. Tere, Andres. See on tõeliselt hea uudis. Ma mõtlesin, kuidas see lõpeb jälle see lause, et enam ei pea kruttima raadiot. Te ei pea kuulama enam Sky Plussi. Tulge võhkerite laine. Tulge siia. Meie ei ole, ei ütle asju, mis on kahtlased, tegelikult ütleme küll. Ütleme ikka. Sest et see on võhkarit number 81. Tere tulemast. Tere tulemast kõigile armsatele kuulajatele. Taaskord, nagu ikka tuleb teha väikene reklaam võhkerite Patreonile, seepärast, et tänu sellele me üldse veel nagu üldse saame süüa, juua, magada, elektrit paksta, nii et tõmmake võhkerite Patreoni www.patreon.com/võhkarid ja viimane Patreon oli taaskord rets, et kuidagi juhtus jälle, et mahlane värk oli. Brigitte Susanne Hunt jälle sattus Patreoni selles mõttes, et ja kogu teema sai siis seal lahatud see rõivase skandaal ja mis iganes skandaalid seal olid. Siis sai läbi võetud Kassio Shakti vabadusvõitluse pajatused. Ta peab ennast vabadusvõitlejaks ja rääkis ka sellest, kuidas teda kiusatakse. Ja siis me rääkisime sellest natukene. Siis Sky Plussist rääkides Kivisaare sõnakasutus jälle on saanud kõlapinda. Sellest rääkisime. Kersti Kraht, tuntud kui Mart Helme ingel õla peal, kes käis poes ja naeris inimeste üle, kes lõhnavad kusa järgi, saate kuulata Patreonist. Ja Keskerakonnast lahkujaid veits oli, Kert Kingolt võeti saadiku puutumatus, kõik see Patreoni ja siis viimane pikk teema seal oli siis, kuidas Ants Rootslane ja Jesper Parve läksid tülli ja nüüd on kohtus omadega, et kes on süüdi, kes ei ole süüdi, kes tegelikult on teeb valesid valikuid. Kes tegelikult on paha inimene. Kes tegelikult on paha inimene. Kõik seda saate teada siis, kui loete Antsu raamat, ühesõnaga tegelikult jah. Seda kõike saate teada siis, kui te kuulete meie viimaste Patreonit, nii et Patreoni. Jah, nii. Aga see toimus meie eelmises patroonhäälingus. Selles häälingus, mis on lihtsalt taskuhääling, ma vihkan seda sõna. Just. Räägime natukene juurde, siis siin ei saa teha podcasti, kui ei maini ühte hunti lambanahas, kes on ühtlasi ka Susanne ja Brigitte. Et siin draama ei lõppenud, vaid järsku, ühesõnaga, mida mina tean on see, et kes on kursis siukese legendaarse kohaga nagu Perekool, siis Perekoolis juba ma ei tea, mitu nädalat oli mingisugune jutt teemale, et Brigitte Susanne Hunt ja Tanel Padar, et neil on mingisugune värkraisk. Ja siis ühte teist kanalit pidi lekkis ka väikene info mulle, kus öeldi, et varsti on uudis. Ja mis siis juhtus, oli see, et tegelikult Taner võib ka olla. Tanel Padar otsustas nüüd esimesena tulistada ja siis pani puusalt ühe lasu Brigitte suunas. Ja see lask andis väga tugevalt mõista seda, et Brigitte Susanne Hundi ja tema mingisugune väidetav salasuhe, et see ei ole muud kui Brigitte enda mingi ussitamine ja mingisugune selline asi, et ühesõnaga Suge huvitav veider draama ja mitte sugugi nii põnev kui see, mis toimus tegelikult Rõivasega, palun vabandust. Aga ühesõnaga, siuke asi toimus vahepeal. See on jah huvitav, et sina nagu seda Perekooli asjaga olid kursis ennem, kuna mina Perekoolis ei ole käinud juba aasta, ma ei olegi vist kunagi Perekoolis kunagi hängimas käinud, siis sa mainisid seda kuskil oma striimis, et mingi Tanel Padar või mingi asja, siis on, et okei, ju siis midagi sa tead, aga see nagu ei olnud nagu teema vaata sellel hetkel. Aga jah, Tanel siis ütles ka, et nii palju kui mina olen infot saanud, on selle kõige taga just Brigitte Susanne Hunt, on ja. Et väga huvitav, ju siis tal on see info olemas ja siis kogu see asi mingisugune, et mingisugused jutud on, et Lauren kolis kodust ära ja neil on praegu käsil lahutus, seisab näiteks ühe toimetusele lahkunud vihjes, mis kuradi vihjeid seal antakse või mis seal siis nagu toimub, nagu, et ma saan aru, et see ei ole nagu nii põnev, on ju, aga nagu what the fuck või miks või kuidas või kas nüüd on keegi võetud nagu siis nagu
nagu, et kelle kallal võetakse mingit laimu, mis asi see nagu toimub seal, ma ei saa nagu aru. Mina jään ootama neid intervjuusid ja neid lower third'e, mis näiteks tuleb stuudiosse rääkima, inimene on näiteks Ukraina ekspert, politoloog ja siis tuleb inimene rääkima ja tema tiitel on BSH ekspert. Sellepärast, mul on tunne, et sukast ametit on varsti vaja, sellepärast, et kogu seda asja siin jälgida on ikkagi kipub nagu üsna keeruliseks minema. Aga see ei ole veel kõik, sest et tegelikult juhtus ka teine draama, Inetum, oluliselt Inetum, ja see draama oli see, et keegi lekitas Birgitte Susanne Hundi alasti pildi, hakkas seda inimestel mingisugustes gruppides hakati jagama alasti pilte või pilti Birgitte Susanne Hundist, mis on väga inetu. Lihtsalt ütlen, mulle ei jagatud, nii et mina ei ole seda näinud. Aga see on üsna inetu asi, mida teha, et ükskõik kui väga sind keegi välja ei ole ka vihastanud, siis teha mingisugust revenge porri on minu arust nagu nõme, et tegelikult seda ei saa kohe kuidagi mitte ühegi nurga alt nagu heaks kiita tegelikult. See on huvitav jah, et nagu, et räägitakse, et igasugustes gruppides jagatakse, et nagu, et true, Märt, ka mina olen nendest gruppidest välja jäänud, et selles mõttes mul on nagu veits nagu FOMO vaata, et miks mind nagu välja on nagu jäetud, et ei saadeta, et see nii kõvasti see ikkagi ei levi. Jah, mingid levib, aga et meie ei saanud, on ju. Et kui nagu algallikas tahaks jagada seda tegelikult meiega, siis võhkarid.gmail.com me lihtsalt küsime nudesid praegu või? Okay. Selles mõttes, aga teistel on keelatud jagada, et ainult kui osatäitja tahab ise peaosatäitja sellel skandaali. Selle pildi võib meile saata ainult Birgitte Susanne Hunt ise. Seda ma mõtlesin. See on nagu just nimelt, et kõik teine on inetu. Aga jah, ärge üldiselt, see on üleskutse, revenge porn on nõme, stopp. Aga Birgitte tõi selle õhtuga postitused ja siis ma võtan need ka kähku läbi. Birgitte kirjutas siis oma Instagrami stories. Kõik mehed, kes te seda minu pilti edasi jagate, kas te saate aru, et aitate grupiviisiliselt kaasa mingit viisi vägistamisele? Kas teil on palun südametunnistus? Kui naine palub, et palun ära jaga mu alasti keha, palun ei, ning sa teed seda ikka, sest see on naljakas, siis sa oled ka mingil moel süüdi, kui see algallikaski. Mu vanem ja noorem vend on selle pildi saanud. Kas te saate aru, mida te teete ka neile? Ja välismaal näiteks UK pannakse sellise asja eest vangi, meil ei teeta põhimõtteliselt mitte midagi. Ja siis oli veel üks postitus, story tähendab. Ja PS, see mu kutt juba omal ajal jagas pilti naust ja lustist ja ma olin siis juba väga red flag, et miks sa neid edasi jagad. See ei ole naljakas ja lahe. Juba siis oleks pidanud pikalt saatma sellise halediku, kes elab kaasa, kui kellegi privaatsust rüvetatakse kõige inetumal moel. Samamoodi teie naised, teie mees peaks ütlema teile, et ta ei näita seda pilti isegi kui keegi selle saatis, sest mitte ühelegi naisele, mehele ei tohi niimoodi teha. Ja meestel võiks olla mune olla, et oma sellised pihkurid sõbrad pikalt saata, inimrämps rant over. Aga mis mind kogu selle asja juures nagu tohutult häirib, on see, et kui on olemas mingisugune fucking piltide jagaja, kes kuidagi saab need pildid kätte, nagu ta siin, nagu Birgitte ütles, et siin naust ja lustist on, et on need pildid ka kätte saanud ja edasi jaganud on, et siis mis kuradi pärast seda nagu hoida nagu saladuses, et see on nagu hästi veider, et Birgitte hoiab, selles mõttes, see ei ole nüüd praegu, et nagu Birgitte ei ole see süüdi, ei, ma lihtsalt arutan seda. Kuidas on võimalik niimoodi, Birgitte laseb kõik igasugused videod, pildid, kõik üles, mingi screenshotid, kõik hüääniga asjad, kõik läheb, eks ole, kõik rünnatakse ja nüüd üks inimene teeb talle fucking sellist sitta ja ta on eelnevalt teinud ka sitta ja sellele mingile inimesele öelda, et ma ei taha nagu revenge ja ma ei taha mingit oma kohust ja nii edasi, et minu sellele venal justko, ma ei saa öelda, et oma kohus kuluks ära, aga vähemalt teavitada seda nagu. Ma ei tea, mis on sinu mõtted selles, et miks nüüd siis mitte rünnata inimest, kes tegelikult päriselt sigadusega hakkama sai? Ei tea. Tõesti ei oska. Ei hakka isegi spekuleerima. Ei tea. Ei tea. Võib-olla tal on kuidagi mingi see suhtumine, et
ta võib-olla on avaliku elu tegelastega karmim. Vist. Et kui keegi on oma nime alt avalikult, siis tema, ma ei tea, aga jah, see on, tal on väga teistmoodi lähenemine küll jah, selle nurga pealt. Ma nagu ei ole kindel, kas see vägistamisega nagu see võrdlemine on nagu hea näide, et küll nagu jah, kehalist autonoomiat absoluutselt ei austatud selles mõttes, kui sa jagad vastu tahtmist inimesest alasti pilti ja seda ei saa mitte kuidagi heaks kiita, küll aga ma leian, et see tegelikult nagu vägistamist nagu mingil määral nagu pisendab küll, aga ma nagu saan ta mõttest aru küll, jah. Ja mul oli see mõte, et see, kuidas nagu küll on süstimine, on vägistamine, vaktsiinid ja kõik, et tõesti vägistamist kuidagi nagu vägistamine hästi midagi... palju tuuakse võrdluseks kogu aeg. Just, et äkki ei ole kõige õigem, aga ma selles mõttes saan aru, et see oli emotsionaalne ja ta tundis, et ta ongi see, nagu sa ütlesid, see keha autonoomia ja kõik see teema, et I get it. Aga lõmusama koha pealt siis, kui on toimumas mingisugune teema, siis on olemas Korbe Margit, ja 26. september Margit Korbe otsustas, et ta kirjutab järjekordse šedöövri, kus ta siis Brigitte Susanne Hundi sünnikaardist pajatab meile. Ja, see isegi peale. Otse loomulikult jagab ta seda meiega peale sündmuseid, kes ei ole veel aru saanud sellest mustrist. Margit Korbe seletab alati, mis toimub alati peale sündmust. Ja. Aga see isegi see pealkiri ütleb ära, et sünnikaart paljastab, BSH on sündinud kohakuti ülimassiivse musta auguga, täitmatu nälg, rahuldamatus ja erotomaania. Ma võtan siis vabaduse ja loen natukene teile siia. Just päev tagasi avaldasin loo ülimassiivse musta augu galaktika M87 keskpunkti astroloogilisest tähendusest ja mõjust ning elu tõi kohe ka musternäite, millega on tüdimuseni tuttavad ilmselt pea kõik eestlased. Brigitte Susanne Hunt. Sorry, see on lihtsalt nii, kõik nagu nii, see sissejuhatus, nüüd tuleb nagu the biggest shit ever. Brigitte Susanne Hunt. Okei. Just. Nimelt sündis Brigitte ajal, mil päike oli ühenduses selle musta auguga, teisisõnu supergalaktika keskpunktiga. See tähendab, et maalt vaadatuna asus päike täpselt selle musta augu suunal ning astroloogilist tähendust kandub siis musta augu energia ja temaatika otseselt selle inimese sünnikaarti. Kusjuures mina saan aru sellest. Nii on tegelikult. Siinkohal saab rääkida ka erotomaaniast ehk armuhullusest, mis on vägagi täpne väljendus supergalaktika keskpunkti mõjule ebateadlikumas inimeses. See meeletu sisemine täitmatus võib väljenduda armuhullusena, kus kujutatakse ette suuri ja võimsaid armustsenaariumeid tuntud inimestega. Siin ta ütles ära, et Brigitte Susanne Hunt on ebateadlik inimene. Tavai. Tuleb aga mõista, et mitte kõik sel ajal sündinud inimesed ei koge oma päikeseühendust musta auguga ühtemoodi. See oleneb väga palju inimese individuaalsest arengutasemest. Teine virutus Brigitte Susanne arengutasemeni. Kui tegu on emotsionaalselt, intellektuaalselt ja vaimselt küpsema inimesega, võib ta kasutada seda nii-öelda musta augu dünaamikat teiste tervendamiseks ja abistamiseks. 3. kord. Just. Meil on siin ka teisi sünnipäeva lapsi, kelle päike jääb samuti supergalaktika keskpunktiga ühendusse, näiteks Taavi Rõivas. Siin saab igaüks oma järeldused teha. Wow. Samuti ka Birgit Sarrab, kes tundub hoomavat seda väga palju väge, palju tasakaalukamalt. Loodetavasti lisab teadmine päikese ja supergalaktika keskpunkti ühendusest uue aspekti BSH fenomeni mõistmisse. Et kas said, kas andis sulle juurde? Mina sain targemaks nagu seda, et hästi palju on vaata see, et millist elu inimene elab ja kõik see nagu sünnikaart määrab hästi palju ära, aga siis tuleb välja, et tegelikult on niimoodi, et sa oled mingi a giant butthole'i ajal sündinud, on ju. Sul on sünnikaardil a giant butthole, aga siis, et seda enda kasuks pööratavat, siis on vaja emotsionaalset küpsust. Et tegelikult vahet ei ole, mis ajal sa vist sündinud oled. Sa ikkagi tegelikult Korba nagu väga tugevalt mõista, et sa ikkagi pead olema haritud inimene, aga see on küll huvitav vähe, et selles mõttes on sul ikkagi tuline õigus, et tundub, et ta ikkagi paneb sind Brigittele nagu natuke puid alla. Ja kui sa oled intellektuaalsem ja vaimselt küps inimene, siis sa saad seda kasutada enda heaks, aga oh well.
Siuke vibe on küll, jah. Ei, see on tõesti armas, mulle ka meeldib, et lihtsalt Korbe vaatab sünnikaart ja tegelikult sünnikaart ei tähenda mitte midagi, sellepärast, et Birgit Sarrapil on kõik teistmoodi, kui tegi tema sünnikaart on põhimõtteliselt täpselt samas kuradi musta augu, kuradi, ma ei tea, kus kuradi Liliti M87 galaktika, kuradi supergalaktika keskpunkti mis kuradi asja sees ta on kõik. Aga ei, tubli, Korbe jätka selles mõttes seda sooja sita produtseerimist, see teeb rõõmu. See teeb, tegelikult see Andres tahad seda, see on hea sitt. Aga ongi olnud raskeid hetki tegelikult. Korbe on ka tegelikult kirjutanud halba sitta tegelikult. Seda on ka olnud. Jah, kusjuures on olnud kirjatükke, kus kohast on aru saada seda, et tegelikult on 2 tunni pärast on tähtaeg ja on vaja midagi kiirelt kirjutada. Et on olnud ja tegelikult on nagu ööga magamata olnud, et väga siukest vibe'i olen mina aga tunnetanud. Aga ju oli Merkuur lihtsalt retrokraadis. Või Petrogradis. Või Petrogradis, just nimelt. Rääkides Merkuurist ja sellest, et ta on retrokraadis ja inimesed on lallid peast. Toimus Eestis, ma ei tea, ma mõtlesin, kuidas seda sissejuhatust teha, ma ei mõelnud seda välja enne, sellepärast, et see on nagu nii absurdne olukord. Ühesõnaga, Postimehes oli artikkel pealkirjaga 100 Võru ja Põlva noort kogunes omavahel arveid klaarima. Konkreetselt Braveheart, kellegil oli nägu võõbatud siniseks ja röökisid üksteise suunas Freedom seal ilmselt, ma ei tea, et ühesõnaga, pull lugu. Politsei sai eile õhtul kella 21 paiku teate Põlvast, et Piiri tänavale on kogunenud suur hulk inimesi. Politseipatrullide saabudes hakkas rahvahulk küll kohe laiali minema, kuid hinnanguliselt võis tipphetkel kohal olla kuni 100 inimest vanuses 14–30. Kogunemise põhjused ja asjaolud uurides rääkisid osalejad, et suhtlusrakenduses Snapchat oli tekkinud konflikt Võru ja Põlva elanike vahel ning seal kutsuti üles kogunema ja arveid klaarima. Kirjeldas Postimehele Kagu-politsei jaoskonna grupijuht Taisto Paju. Seetõttu reageerisid sündmuskohale lisaks patrullpolitseinikele ka kiirreageerijad ja koerapatrull. Näed, jälle inimestele saadeti. Käpapatrull. Millest siiski täpselt kogunemine alguse sai on veel selgitamisel. Küll aga ei ole kindlasti üleskutse füüsiliseks arvete klaarimiseks lahendus sotsiaalmeedias tekkinud tüli lahendamiseks, rõhutas Paju. Õnneks lahenes seekord kõik rahumeelselt ning kogunenud rahvahulk läks ise laiali. Politseipatrull jäi veel piirkonda avalikku korda tagama, et vältida suuremate seltskondade taaskogunemist. Öö möödus rahulikult. Põlva vallavanem Martti Rõigas, mitte ajada segi inimesega, kelle perekond on Rõivas, vaid Rõigas, kes on küll Reformierakonnas. Kas sa tead mõnda Martti Rõivast? Ei. Ütles Delfile, et on intsidendiga kursis. Külajutu versioone liigub igasuguseid, aga neid ei tahaks kommenteerida, sest need on erinevad ja vastakaid. Mis neist ikka filosofeerida? Tema sõnul oli riimi, kuulsid, jah? Oota. Külajutu versiooni liigub igasuguseid, aga neid ei tahaks kommenteerida, sest neid on erinevaid ja vastakaid. Mis neist ikka filosofeerida? DJ MC Martti Rõigas! Tema sõnul ei juhtunud õieti midagi, noored vaid kogunesid. 100 inimest meil koguneb ka mujal Eestis, Põlva pole ka erinev koht. Ikka saadakse kuskil suures parklas kokku ja liigutakse kuhugi edasi sõnasta. Vallavanem pakub, et keegi on olukorda lihtsalt võimendanud. Seetõttu võibki tema sõnul tunduda, et kui 2 kampat tülli lähevad, ongi tegemist Põlva ja Võruga. Varasemast nii suurt kogunemist ja konflikti siiski ei mäleta. See ongi kõige näljakam, et nagu, et Martti Rõigas on eriti chillvend. Ei mis seal ikka, ikka meil siin, ikka saavad igal pool saavad inimesed, 100 inimest saavad kokku ja lähevad Google'i edasi. Ja siis ütleb hiljem, et ma ei ole varasemalt mitte kunagi nii suurt kogunemist näinud. Mida vittu sa ajad siis üldse? Lihtsalt, ikka inimesed saavad kokku 100 inimest. Nii palju ei ole, aga kuule. Ja nii rahulikult seda võtta ka Põlva vallavanema poolt. 100 uligaani on või 100, mis seal ikka. Aga tegelikult oleks see meenutas, tähendab, alustades, millest meenutas veits mulle selliseid nagu minu nooruse aegasid selles mõttes, kus nagu selliseid kampade kogunemisi ja kampasid, kui selliseid asju ikkagi toimus.
Aga praegu tegelikult on kõikidel oleks olnud telefonid näiteks midagi taolist, kui näiteks tuleb näiteks politseina oleks võinud panna lihtsalt telefonist musa mängima ja meil on siin väikene reiv. Ja. Aga kusjuures vaadates seda juttu ja võttes arvesse seda nagu, mis nagu toimus, siis nüüd on nagu see koht, et ma loodan, et te andestate mulle, ma proovin korra mõelda nagu Hando Tõnumaa, mul on sellega väikene rituaal, oodake korra. Nii, nüüd hakkan mõtlema teistmoodi. Kas ei ole natukene kahtlane, et tuleb kokku nagu 100 inimest ja siis minnakse nagu politsei ja seal hulgas ka kuradi vallavanem on nagu, ei, siin ei olnud midagi. Siin ei toimunud absoluutselt mitte midagi. Siuke tunne, et vallavanem ise ka sitsis seal. Noh, tulge peale raisk. Võrukad raisk, tulge peale raisk. Klatime ära raisk, tule hüppa raisk, tule sõida Bemmi kuksmaa raisk. Et täpselt nagu siuke vibe. Ja siis on nagu, ikka inimesed saavad kokku ja lähevad edasi ja ikka juhtub. Aga 100 inimest, seda ma ei mäleta. Nagu see täpselt nagu, kui keegi tahaksid konspiratsiooni välja tõmmata, siis see oleks täiesti vabalt olemas. Kuskil Snapchatis mingid, kujtad ette, Snapchatis üks on Põlvast, teine on Võrust. Räägivad mingist asjast ja siis võrukas ütleb, mine perse. 24 tunni pärast 100 matsi koos. Nii, kes uias raisk. Et nagu, see on tegelikult täiesti absurdne, aga kogu selle ürri juures kõige lollakam asi on see, et meil on kokku kuni 100 inimest ja vanuses 14 kuni 30. Nii, kui sa oled 14, kui sa oled 15, 16, 7, okei, ma saan aru, noor mees, veri munnis, veri vemmeldab, tahaks kakelda, kõik ajab närvi, kõik, ma saan aru, on täiesti põhjendatav, et sa lähed sinna. Ei ole midagi kodus teha, lähed sinna, sure. Kui sa oled 30 ja sa lähed sinna, siis tegelikult sa peaksid väga tõsiselt mõtlema selle peale, miks sa ei saanud pangalaenu ja miks sind tööd lahti lasti. Et nagu, miks sa ronid sellise koha peal olles 30-aastane tüüd, mine koju, mine tee midagi produktiivset, mitte ära sitsi kuskil. Ma ei taha seda üldse nõus olla selles mõttes, et siis kui mina omal ajal gängidega koos hängisin, eks ole, ja ütleme, olin ka selline, noorem seal kuskil 14 pluss on ju vanuses on ju, siis oli ka alati olid mingid suuremad, kõvemad vennad olid mingisugused, mingid vanemad skinheadid olid ka mingid 30-aastased, vaata, kes seal alati nagu hängisid ja need olid alati, keda respektiti, vaata, selle vennaga jebi, vaata, see nagu on nagu, või see on mingisugused need autoriteedid, mis iganes nimega need tollele ei olnud, need olid ka alati seal kuskil, üle 25 sellised tüübid, vaata, nagu, siis oligi selliste 14-15 aastase hulgas, nad olidki kunnid. Ma kujutan ette, et nad ongi kunnid ja ma kujutan ette, 30-aastane ka, kes sinna oma bemmiga tuleb, vaata, too on kunn raisk, teda 14 aastat, mine munnina, täitsa putsi, ongi petsil uus bemm raisk. Tuleb ukseldi, nii, ma panin just lapse magama, kes tongi tahab saada. Aga ma ikka tahaks selle Põlva vallavaneme Martti Rõigase juurde tagasi tulla, et see vend on küll täpselt selline vana, et nagu, et kujutan ette, näiteks kui ta oleks politseinik näiteks, on ju, et tänaval keegi tuleks ja ütleks, et 2-3 meest jälitavad mind, ta tahab lõuga, mis sa muretsid, 3 inimest ikka kõnnivad tänaval vahepeal, mine tagasi. Et lihtsalt tal nii chill täna, nii pohhui lihtsalt. Lihtsalt mul jälitavad, mis ikka, inimesed ikka jalutavad siin 3-4 kesti, see on normaalne. Ja, aga püssidega, seda ma ei ole enne näinud, jah. Aga võivad ikka jalutada, vaata. Tõesti, seda ma ei ole enne näinud. Aga see võib olla ka vabalt see, et aga mis autoga sõidab vallavanem? Kui vallavanemel on PEM, siis teate, mis ma räägin, siis on kahtlane. Vabandage, mis autoga te ise sõidate? Ajakirjanik, puhka palun jalga. Ma korra vaatan. Tal ei ole ühtegi autoga pilti, kui ma vaatan praegu kiiresti. Martti Rõigas ei näe, jah. Sest et ta varjab. Ta varjab seda autot. Ma räägin. Ühe pildi peal on küll mingisugune... hea küll, las ta olla. Igatahes ei. Reformierakonna vallavanem Martti Rõigas. Mitte midagi. 100 inimest lihtsalt ikka vahepeal kogunevad. Täiesti on... ma ei ole kunagi näinud nagu. 100 inimest. Ei. Tore. Veidrad poliitikud on toredad vahepeal. See on niisugune nunnu veider. Aga
Aga nunnudest ja veidratest rääkides, siis valik on teie, kas Zuzu Ismailov on teie jaoks nunnu või veider. Aga 27. septembril, mis oli mõned päevad tagasi, kirjutas ta Facebookis ühe nunnu või veidra, oleneb kust poolt vaadata, postituse. Uskumatu mühaklikkus Isamaa erakonna esindaja poolt. Esimesel pildil on minu jalgratas eile õhtul, nii nagu ma selle Riigikogu justkui turvalisse sisehoovi jätsin. Järgmisel fotodel minu ratas pärast seda, kui Isamaa härrasmees Mart Maastik hiiglasiku maasturi ja järelkäruga parlamenti saabus. Onu Mardil polevat parkimiseks piisavat ruumi olnud ja aruka mehena leidis ta nutika lahenduse, teisaldades oma voliliselt talle mitte kuuluva vara temale sobivasse kohta. Härra oma teos midagi veidrat ei näe. Tema jaoks on täiesti loomulik käitumine. Temaga vesteldes selgus, et ta kolib parasjagu ja pargib Riigikogu hovis treilerit, kus hoiustab oma isiklikke asju ning osad asjad on ta lausa Riigikogu hoonesse hoiule toonud. Kauboi mütsiga emoji. Kas tõesti pole parlamendi saadikul laoruumi rendiks raha? Kui küsisin temalt, et kas poleks olnud viisakas paluda mu ratas ümber parkida, kui see ette jäi, Maastiku arvates oleks see olnud liigne pingutus. Pestusesse sekkunud ja maasturijuhi kaitsele asunud Monika Helme leidis, aga et jalgratast hoovi parkides tegelen ma ilmse provokatsiooni ja koolikiusamisega. Kui ma võtan selle postituse lahti Facebookis, ja ma üritan nagu neist piltidest nagu aru saada esimesel pildil, kus kuradi kohas see ratas on, kas selle kile all või? Kas sa näed neid pilte, Märt või? Näen ikka, jah. Nii, esimene pilt, kas see on siis selle kile all on see ratas või? Kile all on ratas, jah. Okei, siis sisehoob, see on siis, tavai. Teise pildi peal on lihtsalt see Maastiku siis nagu auto on Ford ja siis kas see kolmas pilt, siin ta siis üritab näidata lihtsalt, et tal on nagu treiler taga, eks ole, või seda on, jah? Jah, treilaga. Ja siis neljandaks, mis seal sees on, ja? Ja ta teeb pildi, et ta kolib ikka laud, ja. See on küll lall. Aga see on natukene nagu veider, selles mõttes, et sorry, aga see on nagu mõlemalt poolt veider, et ma saan nagu aru, et Zuzu Ismailoval on nagu halb tunne, et keegi ta ratast liigutas, on ju, teistpidi korraks võtta, et kui see ei oleks olnud, kui Mart Maastik oleks mingisugune reformierakondlane, näiteks siis oleks ära mahtunud, näiteks et oleks öelnud, ka viinud selle sinna või Google'i öelnud, et ma panin selle ratta sinna. Kas see on nagu väärt seda kräunu ja siis hakata pildistama nagu fucking ekrelane pildistab kuradi ma selle Anah Lahe kuradi ma akent on ja et näed kuradi homolipp on seal on ja. Et mul on niisugune nagu, et kuidagi tundub mulle aga natuke nagu veider, selles mõttes siis samamoodi nagu rünnates seda mingi onu Mart ja mingid sellised asjad. Sorry, mulle ei meeldi Mart Maastik. Mart Maastik on täielik ahv. Nagu, aga on, ta on ahv. Aga minu see on ka natuke veider nagu probleem, et hakata nagu tõmblema selle pärast nagu veits, et tõstis su ratta eemale. Mis nüüd saab siis? Nii, minu seisukoht on selle asja poolt niimoodi, et ma paraku ei saa päris täpselt aru, milline on nende korraldus seal. Ma olen täiesti nõus sellega, et sinna treilaga sõita on naljakas. Ma olen täiesti nõus sellega, et tegelikult ma ei kujuta ette, et mul on töökohas kujuta ette, et lähed tööle on ju, ja siis treilaga oma kodune mööbel on kaasas ja siis paned osad asjad, tassid kuskile oma töökohade hoonesse sisse. Et see on tegelikult, minu arust see ei ole normaalne. Ja kui me võtame kontekstiks selle, kui palju teenivad palka meie kuradi riigikogulased ja palju nad kuluhüvitisi saavad ja kõike seda, rendi endale kuradi laopind, kuradi, mis iganes on, mis sa ütlesite kohta. Aga teine asi, mis huvitab, on korraldus nagu selle koha pealt, et ma ei saa päris täpselt aru, kas neil on mingid ette nähtud kohad või ei saa olla, sest et siis ei oleks seda probleemi ilmselt olnud, aga lihtsalt natukene naljakas on see parkimise kord, et Züleyxa ratas on keset platsi. Ma saan aru, tal on vist 3-rattaline, et selles mõttes, et seda kuskile seina najale ei panegi. Aga seda saaks kuskile seina äärde saaks ikkagi panna, et ma nagu päris täpselt
päris täpselt ei taba vaibi. Või on seal see, et on ette nähtud, kui on ette nähtud kohtade arv, et kõik autod peaks saama sinna sisse ära pargitud, siis on nagu põhjendatud, miks see ratas on pandud nagu justkui autona sinna autokoha peale, sest et ruumi on ja mahub. Ja kui siis ta selle ratta sealt eest ära tõstis, siis on perses, nagu, sest et siis on küll nagu see, et kes sa oled enda arvates, nagu, nagu, kui sa mõtled seda, et nagu ruumi on nii palju. Jah, kui ruumi on ja lihtsalt ruumi ei ole selle pärast, et sa tuled fucking treilaga tööle, vaat siis mul tekib nagu küll see, et tegelikult see nagu ei ole normaalne, on ju. Aga ma ei tea. Ma olen nii sitast Fordi veel näinud nagu päriselt nagu musta, et nagu dude, Maastik, Nuustik, Mart Maastik, pese autot, kurat. Issand jumal, see on tõesti sitane. Õudne, tagant eriti. Kuule, aga see on maastur, sellega mütadki sitases. Ja, aga kui ta veel niimoodi edasi laseb paar päeva, siis tal ei ortsi seda numbrimärki lihtsalt ja siis tuleb politseiga temalt probleeme. Mureks on ta pärast. Et tegelikult siin on nagu, ma ei tea, siin on palju asju, millest ma ei saa aru. Ja üks asi on see, et miks ratas peab olema keset platsi, küll aga mina pean siiski viisakaks seda, et kuule, Züleyxa, su ratas on siin, kas ma võin su ratast liigutada? See on nii lihtne asi, mida aga kas see oleks parem olnud, ma nüüd tulen kui Mart Maastiku pooldaja fänn, et kui mina kui Mart Maastik vaatan, mul on vaja see sitane treiler kõik lükata sinna, aga Züleyxa ratas on ees, ma liigutan ta eest ära, ma ei teen mingi hulludega, ma panen ta teise kohta, pargin oma selle auto ära ja siis lähen ütlen Züleyxale, kuule, ma lükkasin su ratta 3 meetrit sinna poole, et mul mahuks elu ka siia ära koos Fordiga. Kas see oleks sinu jaoks vastuvõetvam? Kui ta lihtsalt, ta ei lähe otsima üles Google, tal ei ole Züleyxa telefoninumbrit näiteks. No ütleme, et ei ole. Kas siis oleks vastuvõetav? Ta ei hakka seda treilat tagasi ka viima selles mõttes, et see okei, sa mõtled seda, millega ta tööle tuli. Jah, ei hakka tagasi. Sellise mõttes, ma ei ütleks, et see on ka päris okei. Aga ta on parem, sest vähemalt sa näitad nagu seda, et ma otsin nagu suga kontakti, et nagu selles mõttes. Aga siis võib juhtuda see, toome näite. Maastik, Mart Maastik, kes sõitis maasturiga, muidu siin on naliga tegelikult. Aga ta võib-olla otsis Züleyxat, ei leidnud ja siis Züleyxa läks ja siis siis võib selline olukord ikkagi tekkida iseenesest, aga see on nagu parem variant, et sa nagu ikkagi otsid inimesega kontakti, et kuule, sorry, ma liigutasin see ratas, ma loodan, et see on okei. Ja siin ongi see, et Maastiku arvates oleks olnud liigne pingutus. Nüüd on küsimus, kas Maastik ütles seda niimoodi, et see oleks olnud minu jaoks liiga suur pingutus? Vot, ja nüüd see ongi minu jaoks see kõige olulisem, et Maastik arvates oleks olnud see liigne pingutus, on see, mida ütleb Züleyxa Izmailova. Mida Maastik tegelikult ütles? Kas ta ütleski, see oleks olnud liigne pingutus? Kui see oli nii, fuck that guy. Absoluutselt, ma olen nõus. Kui Maastik ütles, et ma ei hakanud sulle selle pisiasja pärast helistama, fuck that guy. Ja nüüd, kui ma mõtlema hakkan, siis nagu eriti nagu siukseid asju, mida võiks tõlgendada niimoodi, et see on liigne pingutus, eriti nagu ma ei leia, et võib-olla siis nagu üldiselt ongi veits nagu fuck that guy, aga ma tahaks tegelikult teada küll, mis ta ütles. Igatahes Mart Maastik tegeleb enda nime nagu suureks saamisega selles saadik, kui ta käis Eesti televisioonis ja võitles homode vastaste õiguste eest. Mees paneb nagu pildis kogu aeg ja Züleyxaga tüli kiskudes on ideaalne. Nagu selles mõttes. Aga veidra kombel nagu ikka, kui kaks poliitikut kuskil nagu kraaklevad natukene, siis põhimõtteliselt sellele reageerib Monika Helme nagu koer, kes kuuleb mingisugust koeravilet. Kohe. Ja siis olevat ka lipanud siis õue, nagu siin on. Ja loomulikult Helme võtab ikkagi isamaalase poole. Ja ütles, et jalgratast hoovi parkides tegelen ma provokatsiooni ja koolikiusamisega. Ilmselt see on siis nüüd viide, nagu ma mõtlen nagu Monika Helme poolt see, et nagu miks sa pargid ratta keset teed. Ilmselt tal on nagu see sama point. Nimetada seda provokatsiooniks muidugi on ikkagi nagu see on juba, ma leian, et mingil hetkel võiks Monika Helme ikka selle kuradi
populismi nagu nupu endale välja ka võtta, sellepärast et see on ka nagu lihtsalt kogemata astun jala peale talle, et see on provokatsioon liberaalse frondi poolt, rahune maha, võta rohud ära korra, viitsid, täpselt siuke vaib. Aga Monika Helme tõmbas kohe omakorda postituse ja kirjutas oma nägemuse sellest tegelikult, sest praegu see oli Susu nägemus, nüüd tuleb siis Monika nägemus. See on see, kuidas mina seda mäletan. Jah, Monika kirjutas. Eriti hea oli muidugi see, et kui ma läksin vaatama, et mis lärm seal Riigikogu saali taga koridoris on ja nägin, kuidas Susu röökis akna all maastiku peale, siis olles natuke aega kuulanud, mis tobedad argumendid Susul on ja paar sõna vahele öelnud, teatas naine, minge perse ja kõndis minema. Ja selliseks on siis praegu Riigikogu uute liikmete tõttu muutunud Riigikogult kultuuritase. See lause oleks võid olemat talle, muidu oleks tore olnud. Varem kunagi polnud siin mitte midagi sellist. Minu auto seisis kõrvuti ligi omaga, talvel tuisuga kaevasid EKRE saadikud kõigi autosid lumevaaludest välja. Nüüd tuleb aga keegi korraldab sõna otses mõttes provokatsiooni ja saadab sind laia luvaga perse. Vabandust, et ma selle sõna nii välja kirjutasin, aga täpselt sellisena ta selle naise suust ka kõlas. Perse! Mulle meeldib see nagu ikka provokatsioon ja vaata EKRE omad kaevasid autosid välja. Ja, ligi auto, kõik autod kaevad välja. Selle asemel, et tööd teha, kuule nad hääletavad jälle selle seaduse poolt, mis meile ei meeldi, lähme kõnnime välja, siis läksid autosid välja kaevama. Väga hea, tegid vähemalt midagi kasulikku. Ma olen nagu selle kahe käega poolt. Aga kui sa nüüd mõtled väärt, aga kui nii oligi, et Susu läks nagu täiesti endast välja selle peale, ta päriselt röökiski käib perse, siis see ei lähe üldse kokku selle tekstiga, mida Susu kirjutas. Vaata ongi, et ega Susu nagu ise ei öelnud küll oma postituses, muide ma saatsin ta perse, et seda nagu ei tule. Küll aga on inimesed reageerinud ja reageerimine on tore. Varro Vooglaid kirjutas ka kohe, sellepärast, et kui vaadake, Riigikogus ei ole sellised inimesed nagu Birgitta Susanne Unt. Sealt on vaja probleemi ikka otsida. Ja kui probleem on jalgratas ja kuradi mingi maastur, siis on nagu kõik lendavad peale, isegi Vooglaid. Ta isegi ei jää ootama meili sealt ida poolt, mis annaks talle suuniseid, kuidas seda teha. Ma ei ütle, et see niimoodi on, aga Varro Vooglaid kohe pani nii, et maa must. Züleyxa Izmailova saatis eelmisel nädalal Mart Maastiku Riigikogu istungisaali taga asuvas koridoris valju häälega otsesõnu perse. Muidugi tema kasutas tärne, tema kristlik mees, tema ei suuda ära teha seda, et tema kirjutab sõna perse välja. Põhjuseks asjaolu, et Maastik oli tõstnud Izmailova poolt Riigikogus sisehoovis demonstratiivselt autode parkimisalale jäetud 3-rattalise jalgratta veidi mõned meetrid kõrvale, et oleks ruumi oma järelkäruga auto parkimiseks. Sellist kultuuritust, nagu olen näinud Riigikogus, ei ole ma ausõna kohanud üheski varasemas töökollektiivis, sest et sa ei ole tööl käinud, Vooglaid. Võib-olla selle pärast. No Markusega nad käisid tööl koos. Sellest ajalugu vaikib. Nagu võib-olla on vähe tööl käidud nagu selles mõttes, et kultuuritus sure, okei, aga kui me siin nüüd Andresega räägime 4 tundi tagasi Susu Izmailova on võtnud kätte ja postitanud pika postituse Facebooki, ma seda kõike ei hakka ette lugema sellepärast, et see ei ole book review, mis me siin teeme. Aga pika teksti hoiatus. Riigikogu liige tead, jalgratas on sõiduk. Kui eelmise nädala teisipäeva õhtul oma igapäevasteks sõitudeks kasutatava kastiratta ööseks Riigikogu hoovi otsustasin jätta, ei osanud ma selle pealegi tulla, et rahvaesindajate hulgas on inimesi, kes omavoliselt teiste varakallale võivad kippuda. On üsna jahmatav, et korrektselt Riigikogu hoovi pargitud jalgratta kallal omavolitsenud saadik ei näi mõistat, miks tema käitumine probleemne on. Elementaarse viisakuse ja teisi austava käitumisnormi järgi, mis koduse kasvatusega kaasa peaks käima, on enamikele meist selge, et asju, mis pole sinu enda omad, ilma loata ei näpita. Nüüd on selge, et Mart Maastiku puhul need lihtsalt tõed ei kehti. Siin on nagu selline vibe, nagu Izmailov natukene nagu paneb minu arvast ikkagi nagu Mart Maastik tõstis su ratast natuke, ta ei nikkunud seda. Palun vabandust, ma niimoodi ütlen, aga nagu siin on nagu see mulje nagu selline, nagu Maastik oleks lihtsalt kott õõrud selle ratta peale. Et nagu tegelikult see asi ei ole nagu nii hull. Nüüd ma mõtlen selle peale päriselt ja ma nagu kujutan ette, kuidas õõrub neid. Niimoodi. Aga tegelikult on ikkagi point nagu selles, et liigutas ja Maastik oleks võinud helistada või võtta kontakti või öelda, kuule, sorry, tead mul
ilge jama, mul ei ole oma kuradi sitta kuskile panna, siis ma tassin seda treilaga Riigikogu parklasse, et kas on võimalik, et noh, anna andeks, ühesõnaga midagi oleks võinud öelda, on ju. Ja siis on sellest tulnud selline draama. Vea tunnistamise ja vabandamise asemel on Maastik ebakultuurse teo välja vabandamiseks esitanud mitmeid valeväiteid. Faktide kontrollimise käigus oli lihtne tuvastada, et Isamaa saadik valetas Postimehe ajakirjanikule, kui väitis, et tegu on vaid autodele mõeldud parkimiskohaga ja Izmailov ei tundvat kehtivaid reeglid, jättes mulje, nagu poleks jalgratta parkimine seal lubatud. Vaatame siis, mida ütlevad faktid. Liiklusseaduse kohaselt sellist asja nagu autoparkla ei eksisteeri. Seaduse kohaselt on sõidukite parkimiseks ette nähtud parkla ja seadus ütleb selgelt, et jalgratas on sõiduk. Riigikogu majandusosakond kinnitas samuti, et Riigikogu lossi hoovis keelu või kindlaks määratud alasid üht või teist liiki sõidukitele kehtestatud pole. Samuti pole lossi hoovis nimelisi või ametikohtadest tulenevad parkimiskohti kindlaks määratud. Seega tegelikult ei tunne reeglid hoopis Maastik. See on väga muret tekitav ja ohtlik, et suure maasturgi ringiva Riigikoguna liiklusseadust ei tunne. Vaata, nüüd ongi see, et ma olin alguses veits Izmailova paadis, aga kogu see postitus liigutab mind nagu sinna paati, et teate, get a fucking room, nagu reaalselt. See on lapsik. Et ühesõnaga see läheb siin edasi ja see postitus, et tegelikult see on cringe, see on päriselt ka see on cringe, et see on lihtsalt küll ma ei nimetaks seda poliitprovokatsiooniks, sellepärast, et ma hingasin lapsena nina kaudu rohkem kui suu kaudu, aga selles mõttes, et tuleb tõdeda, et natukene tobe on see olukord küll. Ja ma käisin praegu silmadega kähku seda pika postituse läbi ja nagu lõpeta ära tegelikult ka. No, kuradi asi see on nagu. Aga mina usun selles mõttes Monika Helmet, ma tunnen tagasi Monika Helme juurde. Mina usun Monika Helmet. Mina usun Monika Helmet. Peale seda, kui tema laikis minu pere ja kodu ühte artiklit care emojiga, siis tira tema. Mina usun, et Izmailova saatis perse Mardi lihtsalt. Aga kas ta oma pikas postituses ei ütle seda, et ta perse saatis või? Ma ei näinud seda, jah. Seda ta ei lükka ümber. Aga ta lükkab ainult Mardi asju ümber, mitte Monika. Äkki Monika on nii väikene kuradi mutukas tema jaoks. Noh, teate, ütlen ausalt, siis tegelikult lasta siis olla. Väike perse tuli, noh, ei ole midagi. Muidugi see on nii tore Riigikogus. Kuule, miks sa nagu, ma kujutan ette, see tegi täpselt niimoodi välja, nagu eestlased vaidlevad see ratas. Aga miks sa ma rääsin Maastik? Ja siis, mine perse! No, umbes niimoodi see välja nägi minu arvates. Siis Monika Helme oli kõrval. Ongi. No, siuke mingi, ja siis pärast oli 100 inimest oli kohal ja klattisid arveid endised rohelised ja isamaalased. Asi läks Snapchatis üle piiri. Äkki callback meie eelnevale teemale. 50 isamaalast ja 50 rohelist. No, rohelisi muidugi nii palju ei ole, aga 10 rohelist ja 90 isamaalast, sest praegu tundub, et asi läheb niimoodi. Või on nagu lihtsalt see, et tulid siis kohale kõik poliitilised aktiivsed rohelised ja isamaalased ja seal oli üle 100 isamaalasi ja mõlemad rohelised olid ka kohale tulnud. Aga nemad olid ka oma vahel tülis, vaata Laila Kahika ühel pool Evelin Sepp. Oh my god. Ja küll, kuulge, see oli tore. See oli lihtsalt meie väikene torge roheliste pihta, et me teame, et tegelikult see oli hea maailma Eesti 200-s. Rahunege maha, kõik. Stop typing. Aga nagu paremal käel Mailis Reps ütleb mulle seda ja vasakul käes Evelin Sepp ütleb mulle, nii, loe kirja. Meile laekus üks kiri ja kiri tuli Tanelilt ja Tanel kirjutab meile niimoodi. Tere! Respekt vägevat saadet teete ja jõudu joksu edaspidigi seda teha. Teemad tuusad ja eriti meeldib, et valgustate inimesi igasugu huina-muina inimeste eest. Ette taha nägijad, imekivid ja müüjad. Üldse mitte pahaga, aga tundub, et teil pole kummalgi olnud probleemi pidevalt haukuva naabri koeraga või siis endal koera olnud.
Esimest pole ka minul olnud, aga õe juures on antud mure ja alguses ütlesin täpselt sama, et mis sa jaurad, aga peale 4. päeva aias aidates teda mõistsin muret vägagi. Omavahel ei saa rääkida normaalselt, rääkimata mingi õdus olemine grill chill. Ei kujuta ette, et laps oleks ja tahaks teda hoovis vankris magatada näiteks. Ja miks peaks inimene ära kolima oma kodust, kui tema pole probleemi tekitaja? Koera pole olnud, väidan põhjusega, et peaksite teadma, et ükski koer ei haugu hea meelega päev läbi või nii tihti kui teie ette loetud loos. Ilmselgelt on neil mingid hirmud või midagi puudu või pole nendega õigel hetkel tegeletud. Kahju nendest koertest lugupidamisega, Tanel. Nii, aitäh Tanel kirja eest. Mul on olnud koer ja mul on olnud koer, kellel oli probleem sellega, et ta haukus kogu aeg. Tema nimi oli Rondo, tegu oli koeraga, kelle ma sain, kui ma läksin esimesse klassi. Seda koera ei ole enam juba mitu aastat, üle 10. Et ma tean, mida see tähendab. Ma saan aru, tegid oletuse, sure, davai, aga on olemas kogemus, jah. Ja ma ei ütlen ausalt, ma ei tea, mis selle koeral viga oli. Ilmselt puudulik kasvatus minul kui noorel. Aga tahaks natukene rääkida sellest ka, et miks peaks inimene ära kolima oma kodust, kui tema pole probleemi tekitaja. Sellepärast, et teist lahendust ei ole. Kui sa oled, ütleme näiteks niimoodi, et kõrvuti on 3 krunti ja sa kolid sinna ja mõlemal on koerad, kes hauguvad kogu aeg üksteise peale, sinu maja on seal vahel, siis see on selline olukord, kus kohas ütleme, et kui lahendust ei ole, mitte mingist lahendust ei ole, on tegeletud, koerad hauguvad, kõik on seaduse silmis ka okei, nagu, et koerad hauguvad, mitte midagi teha ei ole. Mis sa siis tegema pead? Kas sa siis arvad, et kumb on nagu su vaimsele tervisele parem? Kas ära kolida? Või olla seal kuradi 2 koera vahel edasi. See on nagu see ärakolimise argument või see, et koli ära, see tulebki nagu sellest, et inimene peab arvestama mingisuguste asjadega elus, kui ta kuskile kolib, teatud võimalustega. On vaja alati arvestada. Mina, kes ma olen värskelt siin maale kolinud pooleldi ja kavatsen maale kolida, siis mina näiteks tean ka seda, mina olen arvestanud sellega, et kui minu maja läheb põlema näiteks, siis läheb väga kaua aega enne, kui mul jõuab tuletõrje. Ma olen arvestanud sellega, et kui mina saan infarkti, siis ma tõenäoliselt suren kodus ära, sest kiirabi ei jõua minu juurde. Need on asjad, millega on vaja arvestada. Kuidas siis on, kui ma tahan, et kiirabi jõuaks minu juurde? Ma räägin seda sellepärast, et minu isa sai kodus infarkti ja sisuliselt ikkagi suri ära. Et mis siis on? Mis see lahendus siis on? Sest mina ei ole selles probleemis ju tõepoolest süüdi, et kiirabi kohale ei jõua. Selles on süüdi mingisugune riik, teatud haldus on selles süüdi. Aga kui ma tahan kiiremini, ütleme, et ma tahan olla paremas kohas, siis ma pean ära kolima sealt. Et teatud asjad on, millega on vaja arvestada. Ja sellepärast ma seda ka ütlesin. Et kui sa naabritega kokkuleppele ei jõua, kui mitte mingit muud lahendust ei ole ja sa ei taha, et su kõrval koerad hauguvad, siis sa pead ju ära kolima. Teist varianti ju ei ole. Et ma ei tea, minu 2 senti. Mul oli ühtegi senti, et nii on. Ja tegelikult, tunnistage ma ausalt, kogu see Ülenurme, see loomade vastane asi on juba veits nagu naljakas, et nagu ma isegi ei võta seda nagu mingit nagu tõsist teemat, sest see lehmade teema, eks ole, ja obuste teema ja nüüd see koera teema, et nagu, et see on kuidagi Ülenurmekad panevad ka hullu oma kuradi oma hädadega tegelikult ka, et nagu mingi perse, ausalt öelda hädadega. Muide, hiljuti oli jälle seal mingi grupis oli see, kus oli jälle mingi koerte teema, aga see oli natuke nagu tõsisem teema selles mõttes, et häda oli selles, et kuskil oli värab lahti ja seal sees olid 2 koera, kes kogu aeg haukusid. Ma ei tea, äkki need samad koerad, kes me nagu rääkisime. Seekord oli lihtsalt väravaga lahti teinud ja siis keegi kirjutas, et ta ei julge lastega mööda minna. Alguses ma vaatan, seda oli, okei, kurat, see on ikka nagu, see on nagu teema, vaata. See on teema, kui kuradi värav lahti on, et inimesi ei julge nagu mööda kõndida enam, et selle kõrval see auku koer ei tundugi enam nii hirmus, kui ta kellele liiga ei tea.
jah, et ma nagu saan sellest aru, inimesed nagu kaitsevad väga nagu oma kodu ja ma saan aru, mis mõttes mina pean ära kolima, et see nagu läheb nagu neile nagu pihta natukene, kui ma ütlen, et no, et kurat, kui sa teisiti ei saa, siis sa pead lihtsalt ära kolima. Aga see on ebameeldiv tõde, kui sa teisiti ei saa, siis sa peadki ära kolima. Et lihtsalt, sorry, ja kolimine on väga ebamugav ja 99,99% inimesi ei koli ära, ma saan sellest aru. Ehk siis lahendust ei ole. Ma ei tea, palju õnne. Nii on, et see on kurb Tanel, et elu on kurb. See on kurb. Küll aga ma olen Taneliga nõus, et nagu koerad ei jaugu nii sama, jah. Sellega ma saan aru, koertel võib olla erinevad probleeme ja asju ja seda öelda, et mitte üksi koer mitte kunagi ei jaugu nii sama. Lihtsalt meeldib aukuda. No, ma ei tea, kas sina oled vahest, ärkad hommikul üles mõtled, et täna on see päev. Siis lähed alla elutuppa lihtsalt ja paned päeva lõpuni. Jah, ikka. Et üldiselt nagu ma arvan, et mitte. Aga näete, aga selles mõttes Andresel oli naaber, kellel ei meeldid Andrese kõrval elada. Teate, mis see naaber tegi või? Ta kolis ära. Nii et ja nüüd ta karjub oma laste peale hoopis kuskil mujal selles mõttes. Sest et ma segasin tema rahulikku laste peale karjumist. Vastik. Mul ei lastud olla seal. Kurat, ma karjusin lapse peale, siis tuli paukuma raisk. Minu lapsed ise tean, kuidas kasvatan neid. Aga rääkides šokeerivatest koertest lastest, siis räägime ka šokeerivatest kuruskandaalidest läbi aegade, millega kostitas meid Kroonika ja ta kostitas meid sellepärast, et Jesperi ja Hansu vahel oli tüli, millest me rääksime Patreonis, nii et www.patreon.com/vohkarid, let's go, mine kuula asju. Ja Greta Kaupmees ja Margaret Petrova tegid siis selle ülevaate ja võtame siis step by step selle ka läbi, et näiteks, mis tülid on olnud. On olnud kuruskandaali, mis on raputanud avalikkust ja tulnud rahvale ootamatusena. Mõnikord on olnud skandaali tagat kättemaksu himulised naised, mõni vaidlus on viinud ka kohtuni välja, nagu näiteks Jesper ja Hansu vaidlus, mida te saate vaadata www.patreon.com/vohkarid. Näiteks, tantraterapeut tegi siivutuid ettepanekuid. 2013. aastal jõudis meediasse lugu paarist, kes pali püha Tampaksi ringi templit külastades. Tampaksi ring on väga hea. Tampaksi ringi templit külastades ei suutud oma kirge taltsutada ja astus seksuaalvahekorda. Abielupaarile määrati 1600 eurone trahv, mille eest tempel puhastati. Muide, mida nad tegid? Kuula, aga 2013 1600 eurone trahv. Päris rets, jah. See on ikka pummreis, see on ikka jurakas. Jah, tõesti, mida nad tegid? Kõik asi, olgu. Igatahes pärast intsidenti panid Indoneesia võimud Bali saare templitesse hoiatussildid, mis keelasid seal vahekorda astumise. Kas te saate aru, kui kõva tööd tegid 2 imelist Eesti inimest, kes olid Katrin Lukas, kelle vaimne nimi on tantraprintsess Jaja Shivani, neiupõlve nimega Kraht. Ta on Kersti Krahti tütar. Toimetus on märkinud seda ka meil. Neile väga tuntud inimene juba. Ja tema tollane abikaasa tantrakuru Urmas Silman. Uudis levis lausa üle maailma, paar lahutas, kuid pärast abielu jätkusid skandaalid ja vastastikku loobiti teravusi. Mina mõtlen, mida see tähendab, et nad astusid vahekorda, siis neile määrati selle eest 1600 eurone trahv ja selle eest tempel puhastati. Nagu mis asi, kas see lihtsalt, kuule, situs ei ole ja või on see puhastamine see, et keegi käis ma arvan, et see on see, aga seal võis olla, kui selles mõttes, et see seks oli nagu räpane, et seal toimus tõesti igasuguseid asju peale kusemisi, nagu sina ütlesid, võib-olla Pekaaliga mängu, võib-olla igast asju võis olla seal, võib-olla ülisuur seemnepurse, midagi seal toimus, et see pidi nagu puhastada, me ei tea seda ja Shivani ära kaeva kohtusse, me lihtsalt praegu mõtleme, et mis see võis olla, miks puhastati. Ja me spekuleerime, sest me ei saa aru, vaata, me oleme debiilikud ja me ei saa aru, et tempel puhastati. Mis mõttes puhastati? Kui keegi ütleb puhastati, siis mina kujutan ette moppidega inimesi, kes ütlevad, jumal küll, vaadi, see on sihuke hunnik sperma, oi. Et oh my god.
lihtsalt, kuule, meil oli templis väike õnnetus, 2 eestlast tulid, nii, mis nad tegid, no vaata. ja 2 eestlast said hakkama, nad panid maha sellise märgi, et nende pärast need sildid please do not have sex while in the temple. I love it. Üle maailma kõik teadsid seda, et Jaja Shivani kraht ja tere tulemast meie Tampaksi templisse, palun mitte nussida. Namaste. Ja siin näidatakse pilte, mis juhtus, kui keegi nussis. Näete, siukest asja ei tohi teha nagu nemad siin. Te võib-olla küsite, et mis asi see siin põrandal on. Ta on nagu mõni inimene, kui ta oksele hakkab, vaata, ta teeb seda. Te võib-olla mõtlete, mis see siin pildi peal. Väga räme. Aga Jaja Shivani Kraht ja Urmas Silman olid need kuulsad eestlased, kes tegid väikse, otsustasid, et kuule, täna on, siin on päris lahe vibe. Mis arvad, teeks väikse snushirgang machen ja siis läheks laiali. Tantriaterapeut Urmas Silman, ehk siis see sama mees, olevat keset seanssi ühele naiskliendile oma riista pakkunud. Suhrets, aga natuke naljakas selles mõttes, et see kõlab nagu see oleks tal olnud kuskil karbis. Et nagu lihtsalt vaata siia. See karp lahti, seal on mu noko. Aga tegelikult on see asi üsna rõve, sest et tantramassaaži käigus, kus naiskliendid ei suuda ekstaasis olla, see enam kontrollida, oli ta astunud nendega ka vahekorda. Urmase juures tantramassaažis toimus lühidalt järgmine akt, olles naise massaaži ja keelekaga ekstaasi laineharjale viinud, pakkus Urmas Silman talle oma intiimset kehaosa katsuda ja suhu võtta. Erutuse tipul naine võttis pakkumise vastu. Urmas Silman väitis, et Õhtulehele tegemist olevat alusetu süüdistusega ning tema vastu suunatud rünnaku taga olevat eksabikaasa Katrin Silman. Ehk siis see on kõik siukene nagu naljakas, nagu naljakas selles mõttes, et ei saa nagu päris täpselt aru, kas siis on tõsi või ei ole. Ja räme on selle asja juures see, et sellest riista pakkumisest ja kõige selle juures on nagu see, et see kõik on big no-no, aga siis muu seas mainida, tegi massaaži ja keelekat. See, mis on juba sugu ühe nagu, selles mõttes nagu millega me tegeleme. Et suht räme. See on huvitav, et siin on öelnud, et selle rinnaku taga on tema eksabikaasa Katrin Silman, kes siis eeldatavasti on Katrin Lukas, eks ole? Vist küll, jah. Sest, et või on veel mingisugune, või ta on teise... See on nii perresest, vaata sellepärast ongi, neil on kõigil kuradi 8 nime raisk. Täna olen Katrin, homme olen Jaja, siis olen Shivani. Et need on nii, see on ka, Merilin Taimre, siis ta oli Kashi Shakti Shabat, siis ta oli Untainted Nomad. Et mulle jääb mulje, et ikkagi see sama, jah. Inimesed arenevad ja nimed koos nendega. No selles mõttes taandarengut võib ka nimetada arenguks, selles mõttes absoluutselt muidugi, jah. Sest keegi pani endale nimeks ka Doktor Alvan näiteks. Täiesti normaalne, eks ole. Doktor Bombay, esinimine doktor. Nii, aga see on siis üks kõige kuradi robustsem, nagu võiks isegi öelda power couple, et nagu suutsid nagu jätta ikka kultuurilise jälje Eestist, rüvetades templit ja siis pärast rüvetades 11. Aga järgmine guru skandaal, võib-olla inimesed mäletavad, oli see, kui Veetmanood süüdistati sellise blogi nagu Kadri Luige suri ära kunagi ja siis süüdistati sellest Veetmanood ja seda tehti siis 17. mai 2016, saates Kuu-uurija otse loomulikult, sest et Katrin Lust väitis Kuu-uurjas, et ameeriklasest ravitse Veetmanoo juhendamisel lõpetas blogi Kadri Luik lõppenud vajalike ravimite võtmise ning suri. Mano heitis ette, et saade tõmbas kriipsu peale tema karjäärile ja kaebas Lusti kohtusse. See saade hävitas mu, põhjendas Mano kohtusaalis, miks ta soovis Lustilt saada 45 000 eurot valuraha. See polnud ajakirjandus, vaid teadlik katse Veetmanood hävitada, pidas ta süüdistusi ebaõigeteks ja ebaeetilisteks. Seejuures näidati TV3 varasemas saates Appi tuleb selgelt nägija, et Veetmanoo oli soovitanud tal ravi jätkata ning ühtlasi paralleelselt ka parandada toitumist, et tulemus oleks efektiivsem. Meditsiinilisest ravist hoiduda ta ei soovitanud. Ja nüüd tuleb oluline osa. Harju maakohus
mõistis teleajakirjanik Katrin Lusti süüdi selgeltnägija Veet Mano kohta ebaõigete väidete esitamises. Kohtuotsuse järgi pidi Lust oma valeväited nüüdseks Kanal 2 kolinud autorisaates ümber lükkama ning tasuma 10 000 eurot hüvitist ja seadusjärgse viivise. Et ma ei tea, ma olen endale siia teinud märkme, et ilmselt selles, et ta süüdi jäi, on süüdi põhimõtteliselt tema saate toon, kuidas kuurijad tehakse ja ilmselt ka sõnastus. Et Lustil on natukene küll nagu see mure, et ta on kuidagi, no talle heidetakse ette seda, et ta on kajastab asju ühepoolselt, on ju, ühekülgselt. Aga mul on selline tunne, et tema uuriva ajakirjanduse probleem on see, kui ta mingis asjas ise veendunud, siis ta üritab teist veenda ja kipub natukene nagu rääkima justkui nagu faktidest. See on, kui ma olen kuurijat vaadanud, siis see vibe on väga tugevalt tunda. Nii on, jah. Mulle meeldib sellist, kuidas sa ütled Veet Mano. Kui sa ütled Veet Mano. No, ta eksootilisem. Väga lahe lihtsalt. See kuidagi kohe tekitas nagu sellist nii saab ka öelda. Veet Mano. Veet Mano. Katmandu. Igatahes järgmine vahva jutumärkides selles mõttes ei vahva ega nunno tegelikult. Aga Igor Mang avas Puuõnnes Chakraid. 2018. aasta alguses toodi Pealtnägijas avalikkuse ette üks ahistamisskandaal, mis oli seotud Eesti kuulsaima tähetarga Igor Mangiga. Mitu naisklienti väitsi, et ta käperdas neid Kadrioru pargi Puuõnnes hargi vahelt, nimetades seda Chakrate avamiseks. Toimetusel oli teada 5 juhtumit, 2 puhul oli pöördutud ka politseisse. Mulle meeldib seda lihtsalt, et hargi vahelt, siuke sõna lihtsalt pannakse siia, et see on nagu hargi vahe või, nagu päriselt. Aga olgu, väidete kontrollimiseks tehti mitu ajakirjanduslikku eksperimenti. Mangi juurde pani aja kinni Marju, kes soovis saada personaalset horoskoopi. Tähetark viis ta oma korterisse ja juhtis jutu seksuaalsusele. Imelikaks kiskus asi siis, kui Mang kamadas Marju püsti, kustutas tuled ja palus tal vaadata pimedas olevat mandalat. Mang katsus naise pead ja selga, hakates tema tšakraid avama. Mang ei tunnistanud end süüdi ja väitis, et maksimum, mis ta olevat klientidega teinud, olnud kallistamine. Kõik süüdistused on tema kohta pidavat kuuluma meestevastasesse kampaaniasse Me Too. Mangi arvates oli kõik õige ja tema polnud midagi valesti teinud. Mang võttis abivajajaid vastu Lasnamäel asuvas sotsiaalkorteris. Ma mäletan, see sotsiaalkorteri jutt oli nagu kõige retsim kogu selle asja juures, nagu selles mõttes, et vana elab mingis sotsiaalkorteris, what the fuck is happening. Aga mina ei suuda mööda vaadata sellest, et Mang ütles, et süüdistused on tema kohta meestevastase kampaania Me Too tulem. Et mida see ütleb? Nagu Mang on tegelikult tabanud ikka naelapea pihta küll. Mida see ütleb meie ühiskonna kohta? Et kui tehakse ahistamisvastane kampaania, siis see on meestevastane kampaania. Mida see ütleb meie ühiskonna kohta? Võib-olla seda, et meil on meestel ikkagi mingisugune probleem sellega, et nad ahistavad naisi. Et see on ikkagi täiesti perses nagu. Me Too ei ole meestevastane kampaania, see on ahistamisvastane kampaania. Kuradi habemega luuser. Noh, ma ei tea. Aga see Igor Mangi see tšakrat avamine, sellest sai ka ikkagi, sellest saigi nagu päriselt kõnekeeles nagu mingisugune asi, vaata. See on nagu sinu see purki sittumine on ju, palju ta kultuurile tegelikult andis. Nüüd tuletati meelde, et 2013 Katrin ja see tema mees Urmas nussisid niimoodi, et oli vaja rüvetatud templit puhastada, lappida, moppida ja jumala veega on ja. Et ikka asju on toimunud, see on nagu lahe. Mitte see, et Igor Manga ahistas, ei. Mulle meeldis see, et see lihtsalt see tšakrate avamisest on saanud nagu päriselt kõnekeel selles mõttes. See ei ole lahe, et Igor Manga ahistas. Sest et see tšakrate avamine on ikkagi täitsa nagu kasutatakse ju väga aktiivselt siiamaani. Ja see ka, kuidas oota korra, see, kuidas Igor Mang korraks siis nagu Maaleest nagu kadus ära, et muidu oli see iga aasta oli see Maalehe horoskoop oli mega hitt, see oli 42 miljonit ostati neid mingi sekundis neid kuradi õiged andmed olid täielikult praegu. Ja siis mingi aasta 2 vist ei olnud ja siis tuli laksi tagasi, et nagu see on ka selline pull. Noh, ta on nii vana mees juba.
Pärast ta on olnud vana juba viimased 30 aastat. Sorry, aga esimest hetkest, kui mina nägin teda kuskilt Chakrid avamas, ta nägi välja juba täpselt, siis ta nägi juba 130 välja. Ja praegu ta on ka juba, ikka näeb 130 välja. Hästi säilinud on, ütleme. Ta sai kiiresti vanaks, vaata. Pärast tuleb välja, et Igor Mang ongi mingi 34 praegu näiteks. Tegelikult on jumala noor mees. Meist noorem mingi. Mida te paugute, raisk? Mul Snapchatis ma kutsun teile plõkid peale. Mida sa hüppad? Teeb TikTokis mingid laive ja Jesus fuck, tead TikToki laivid või? Pühapüst. Märt, see õhkõrite TikTok on ja lõhkõritel TikTok, minge vaatake. Siis ma vahepeal vaatan sealt nagu asju ja siis ma kuidagi ikka jookseb mingisugust live ja siis vaatad jälle, kes kõik räägivad seal oma vahel need mingisugused TikToki kuulsused ja mõtled, no holy shit, see on rets. See on teine maailm. See on teine maailm, minu joobed on täis ja see on mingisugused, mingid tüübid seal lihtsalt, kes ajavad mingid seal õudne, ma ütlen sulle, õudne. Aga oota korra, ma veel kohe mõtlen, Igor Mang on sündinud 1949, seega ta nii noor ei olegi tegelikult, seega 51 oli ta 2000, nüüd paneme 23 juurde, 74. Samas ta nägi 74 välja tegelikult juba 20 aastat tagasi. Selles mõttes. Ja ta on... Selles mõttes tal on stiil. Tal on stiil. Ja näed, temal on ka nimedega. Tema lapsepõlve nimi oli Igor Smirnov. Ja 87 aastast ta muutis ära enda nime ja nüüd ta on Mang. Ja huvitav on see, et kui muidu on need alapealkirjad tantraterapeut tegi siivutud ettepanekuid, tervendaja Veet Manod või Veet Manot süüdistati blogi ja surmas. Ei, Veet Mano on kõva. Igor Mang avas puuõnes Chakraid ja siis tuleb Kavalantsu pädevust seati kahtluse alla. Ja kes on Kavalants? See on ikka Ants Ruslein, ehk siis Ants Rootslane. Ja siis draama oli selles, et möödunud aastal tabas tuntud hüpnoterapeuti Ants Rootsas professionaalide kriitika, kui Eesti Ekspress avaldas loo enda Eesti nõutumaks terapeudiks nimetava Ants Rootsase seni varjatud jahmatav pool. Kahtlusele seati, kas tal on ikka pädevust teatud konditsioonidega töötada. Et kirjutada raamatumüügi rekordeid purustav Ants Rootsase fenomenist põhjalik lugu, otsustas ajakirjanik osaleda tema webinaril. Hüpnotisöör on enda kodulehel väitnud, et ta on Eesti nõutuim terapeut, kes on teinud üle 3000 teraapiaseansi ja aidanud inimestel üles leida jõu avastada endast parim. Üks seanss maksab 180 eurot. Vaimse tervise asjatundjate kriitik oli karm. Eesti psühholoogide liidu liige kliiniline psühholoog, psühhoterapeut Kaia Kastepõld Tõrs arvas, et psühhoterapeut Rootslase puhul on tegemist ülemäärase enesekindluse ja enesekriitika puudumisega. Kastepõld Tõrs märkis, et vaimse tervise valdkonnas professionaalse abi otsimine ja meelelahutus tuleks hoida lahus. Eestis polegi terapeut selles valdkonnas üldtunnustatud ega sisuline termin. Selle nimelist kutset, mis põhineks teaduslikel õpetustel, Eestis ametlikult olemas ei ole. Tõenduspõhised psühhoteraapia meetodid on pereteraapia, kognitiivne käitumisteraapia ja psühhodünaamiline teraapia. Pole ka terapeut nõustajat ega psühholoogilist nõustajat. Need on kõik omaloomingulised nimetused, kinnitas Kaia Kastepõld Tõrs. Enda sõnul polevat Rootslane kunagi salanud, et teatud konditsiooniga inimestel pole tal pädevus töötada ning vajaduse korral suunavad ta inimesed alati professionaalset abi otsima. Ta tegevad ise tihedat koostööd vaimse tervise professionaalidega nagu psühholoogid ja psühhiaatrid, et inimesele õige ravi leida. Sellest me oleme ka oma saates rääkinud sellest loost, kusjuures see oli see, kus kohas räägiti mingist veremaagiast ja kuidas see vägistamine on karmaline tasakaalustamine. Ja ei, Antsust me oleme tegelikult Võhkõrites päris mitu saadet teinud, Arusaamatu Ants näiteks oli üks ja müstiline rootslane, äkki müstiline rootslane oligi selle teemaga. Ma mäletan isegi Kertu Jänese sai aasta ajakirjaniku tiitli Võhkõrite mega fantastilises auhinnakaalal nimega Aasta võhad. Oota, ma hakkasin mõtlema, kuule. Ma hakkasin mõtlema, kas teil aasta võhk või aasta võhad, vaata, siis meil läks jooksus kinni. Et vana teeb ise saadet, mis 3 aastat Võhkret teinud. Ja siis, no see kaala, mis meil on, see
Aastavõhad 2022 oli selle asja nimi, eks ole, ja see oli fantastiline. Mõnest see oli kõige parem stuudio, mis meil kunagi olnud on selles. Praegu panin selle käima, see on ebareaalne, see on täiesti kolossaalselt ägeda stuudio ehitasid see ikka enda koju, nii et ma ootan väga suure huviga selles mõttes uut aastavõhad 2023 otseülekannet, mis ma eeldan, et võiks tulla. Vaatab, mul on siin sponsoritega läbirääkimised. Kas keegi tahaks meid sponsoreerida tahad öelda? Ei. Sponsorid by Jesper Parve. Lahe, kuule, kirjutage raamat. Kirjutage üks raamat. Lahe. Mul ei tulnud meelde, kuidas Jesper Parve räägib, ma ei osanud teda järgi teha. Aga need olid siis need kurud, kellel on olnud siin mingisugused raamat siin-seal üleval all. Et Eestis ka. Ja ma arvan, et see peamine ajend, miks see artikkel välja tuli, oli tegelikult seoses siis selle kuradi Lilleoru suure kuradi draamaga. Tegelikult neid on veel, neid näiteid, need olid ainult mõned nendest. Sest et tegelikult on veel rahadega mässatud see, mis ta on Margus Aru ja ühesõnaga soovitame täitsa lugeda. Link artiklile on olemas video descriptionis ka ilusasti, et võite ise lugeda seda artiklit, päris hea on. Ja nüüd natukene ka reklaami, sellepärast, et reklaami oleme me teinud täna vähe ja millest me ikka reklaami võiks teha. Rääkida sponsoritest. Selline üritus on olemas nagu minu Joni, minu armastus töötuba. Namaste võiks ka lõpus olla, siis oleks nagu eriti nagu cool. Jah, see on suht madal, et seda ei ole. Täiega madal. Ja hakkab siis niimoodi see pihta kogu see teema. Mul on hea meel teada anda, et väga menukas kursus Pariisitari Veronique poolt saab taas toimuma sel sügisel. Nende 2 Mima töötoa päeva jooksul läheme me esmalt kohtu. See hääldus, ma arvan. Ütle võisti, kuidas see hääldus oli? See on M-Y-M-A. Ma arvan, see on nii. Sa mõtled me. Ja, aga see teine on ikkagi me, et ja läheme me esmalt kohtuma oma suguvõsa, ajaloo ja koletistega enda sees, mis on mõjutanud meie suhet oma naiselikkusesse ja kehasse. Meie eesmärk on alati heatahtlik ja lugupidav. Meie töö on panna meie iidsetesse lugudesse armastus, ilu ja rahu, et elada tänapäeva elegantselt meie 3 kehas. Siin ei ole midagi kommenteerides, kõik on öeldud tegelikult. Kõik. Tsiteeris Varro Vooglaidu, et kommentaarid oleks üleliigsed. Mima, tööda on päris hea. Ja nüüd jätkame. Uskuge mind, kõik on võimalik. Kui kõik maanduvad, vaadake, kuulake, hingake. Minevik, olgu... Sorry, kui kõik maanduvad ja siis on nagu see, et kuule, kas need, kes maanduma peaks, kas nad on praegu siin ruumis su arvates või ei ole? Millest sa räägid? Aga ta ongi nii, et ütleb, et vaadake, kuulake, hingake. Ma arvan, et inimene saab igaüks tunda, kas on siin toas keegi või ei ole. Minevik, olgu see tahes, kuidas tahes on rikkus, millele meie olevik on üles ehitatud. Tulevikku hoiavad kosmos ja loodus meile üllatusena, aga kui meie oleme vabad ja ei karda oma sisemisi koletisi, siis võib meiega kõike juhtuda. Oleme armastuse sõdalased. Vot, mul sitt keeb, ütlen ausalt. Oleme armastuse sõdalased. Mida tähendab sõdalane? Ma nagu lihtsalt... Nad võitlevad armastuse eest viha vastu näiteks. Neil on käes nagu... nuiad ja odad ja viha saab. Nagu, et ma tean seda... Miks sa mind ei armasta? Nii kui keegi kuskil ütleb, et jaa, ma käisin peale keskkooli, ma käisin ära sõjaväes, siis tuleb alati kuskilt nurga tagant mingi mees välja, kes rebib enda särgi puruks ja siis ütleb, Eestis ei ole sõjavägi, siin on kaitsevägi. Nagu kohe, et sa ei tohi öelda sõjavägi, kui sa ütled sõjavägi, siis see on vale ja siis selle eest tuleb saata sind vanglasse ja siis tuleb mingisugune kuradi fucking psycho nurga tagant ja ütleb, me oleme armastuse sõdalased. Okei, nüüd seleta mul see ära. Sõdalane tähendab seda, et sa tegeled sõdimisega, sa sõdid. Nagu, mida tähendab sõdimine? Venemaaga ka sõdib, on ju. Venelased sõdivad. Oled armastuse sõdalane. Nagu... Jaa, aga inimesed sõdivad lihtsalt nagu armastusega kurjuse vastu. Et nad nimetavad ennast sõdalasteks.
Võib-olla nad ei sõdi niimoodi, nagu sina arvad, et sõditakse. Või noh, nagu mina pakkusin ka nuiade odadega, et mul jutt muutub ülikiiresti. No armastusega sõdivad. Nad sõdivad armastusega. Seda armastus on kõige alustega, et armastus on ilus, armastus on püha, armastus on õnnis, armastus on armastus. Mulle tundub, et sa oled käinud seal koolitusel. Mind ei lastud. Ma läksin, mul oli oli pihus ja üritasin taha tulla Joni koolitusel. No, sinu lingaman seal, mine teiste kuttide juurde. Lingaman seal võsas, seal Urmas juba ootab. Mine sinna. Mingid vennad. Mine sinna, pane silmad kinni, tee suu lahti. Mingid vennad. Räme. Nii, armastuse sõdalased. Räägi edasi. Teise sammuna võimaldavad valgustunud teadmised meie jonist, sanskriti keeles naise genitaalid, lahklihast ja juurtšakrast. Jõuda teadlikkuseni, et meie lahkliha on meie eluraamatu kokku. Ma lähen ütlen seda oma naisele kohe, kui me oleme podcasti salvestame, lõpetame. Ma lähen ütlen talle, kallis, sinu lahkliha on sinu eluraamatu kogu. Nagu, kuidas? Ma kujutan... Nii, kõik naiste... Sinu raamatukogud tahaks küll lugeda. Oh no! Tähelepanu kõik naiskuulajad, et kui teie oleksite esimesel kohtingul ja teie vastas olev mees või naine ütleks teile, et nojah, eks see naisterahva lahkliha ongi ju eluraamatukogu. Kas on olemas, kas selleks nagu see, et Jeesus Kristus ma pean seda ära saama? Või seal on nagu see moment, et nagu okei, see on nii crazy, et ma ikkagi olen huvitatud. No, see on täiesti pöörane. Selles mõttes, et see ei ole küll Laura Valgu koolitus, millest me praegu räägime, aga ma kujutan ette, et Laura Valgu koolitusel toimuvad sellised laused. Ja siis, kui Laura Valk ütleb sulle näiteks, et meie lahkliha on meie raamatukogu, siis ma kujutan ette, et seal on need härdunud naised, sest ma eeldan, et seal käivad naised, sest et nad on naistele kõik koolitused. Ja Laura on nii tark, nebareaalne, ta teab täpselt. Et see võib tegelikult ikkagi panna ahvetama inimesi, sest see ikkagi, see lööb, kui õige inimene sellist asja ütleb, see lööb, sest meie lahkliha on meie elu raamatukogu. Sest et see on nii, sa pole nagu valmis seda kuulma, see on ka nagu, ma ei tea, lähed koolitusele, või ettevõtte koolitus, tehakse tiimiharjutusi. Nii mehed, väga hea, mulle väga meeldis, teil on kõigil väga ilus peal hakkamine. Nii, nüüd, võtke püksid maha, võtke oma kõrva sellise munnikuid pihku ja läheme siit nüüd edasi järgmise harjutusega. Ma kujutan ette, kui sellise meelekindlusega, siis sul on juba nagu kott pius nagu. Toi, lähme. Mitte ainult minu oma, sinu oma ka. Ja mõnus. Sa ei ole täna dušel käinud, tavai, seda on tunda. Et noh, see on niisugune kuradi, et seal vist nagu, ma arvan, et sul on tõetära sees küll, et noh, tegelikult, kui sa oled selles nagu vaibis sees, siis keegi hakkab sul rääkima, et sul lahkliha raamatukogu, siis on, ma ei ole mitte kunagi, mitte ühegi inimesega rääkinud nii pikalt lahklihast, nii et ma arvan, et me võime tegelikult edasi minna. Ja siis siin edasi kirjutad, igaüks meist avastab oma sisemuse. Teadmised toovad rahu. Et olla naine tähendab oma jumalikkuse äratundmist iseenda, meeste ja ühiskonna jaoks. Et olla naine tähendab oma jumalikkuse äratundmist iseenda, meeste ja ühiskonna jaoks. See tähendab olla naine, et ma tunnen ära oma jumalikkuse ühiskonna jaoks. Ma üritan oota. Et olla naine tähendab oma jumalikkuse äratundmist iseenda, meeste ja ühiskonna jaoks. Et sa tunned ära iseennast meeste ja ühiskonna tarbeks. See ei tee seda palju paremaks, aga... Mida ma selle jumalikkusega teen, kui ma seda ühiskonna jaoks teen? Kas eesmärk ei ole ikkagi meie lahkliha raamatukogu nagu sirvida? Tead, mul on selline tunne, et kõik need naiselikkuse otsimise asjad, neil on kuidagi kõigil üks ja sama vibe ja see on selline misoküünne vibe ikkagi, et kuradi naised, see on jällegi, palun vabandust, ma ütlen jälle ropusti, aga kõik see kuidagi see peegeldab sellist munni kohta on naises, kuidagi nagu sellist vibe'i, mis on lihtsalt, et sa oled naine, sa oled jumalik ja sa oled meeste ja ühiskonna jaoks. See on nagu
aga äkki ta on iseenda jaoks olemas see naine, nagu ka, nagu ma ei tea, see on nii nõme. No ta naise mees energiatega mul nagu nii on tohutud probleemid. Ma olen probleemi pall, kui mulle räägitakse naise mees energiatest, on ju. Aga üks suur probleem on mul ikkagi selle voolavusega, et naiselik energia on voolav. Nagu päriselt, ma nagu lähen nagu endast välja ja ma nagu tahaks küsida, et räägi siis sellest voolavast energiast. No kui tuleb voolujoones, mis asi sul voolujoones, tulevad lapsed karjuvad seal, räägid voolad oma naiseliku energiaga. See on tegelikult üldse hästi naljakas, vaata, sest kui räägitakse seda, et mehed ja naised on nagu erinevad, et mehed või näiteks naiste puhul on see, et naised on emotsionaalsemad ja kõike seda, aga kui sa tegelikult selle peale mõtleme, siis mõtle selle peale, kui emotsionaalsed on tegelikult mehed ka, täpselt samamoodi, et nagu mingi vend ütleb seda, et kuule su kuradi Bemmi valuväljad on koledad ja siis kuradi selle peale saavad 100 inimest vanuses 14 kuni 30 kuskil kuradi 2 kuradi asula vahel kokku nagu. Aga Rõigas ei ole probleemi sellega. Jah, aga samas ta käivad kogu aeg koos. Et nagu selles mõttes... Aga siia ma ei ole kunagi käinud. Või on nagu see, et sa lähed nagu valimistele näiteks, ütleme, ja siis arvad, et paned valimised kinni, ei saa, ja siis oled valimised võltsid, ja siis peksad Riigikogus lauda, et nagu mehed ei olegi üldse emotsionaalsed nagu, et tegelikult ongi nagu see on nii nõme, on see, et naised, mehed on täpselt ühtemoodi emotsionaalsed, nad on ühtemoodi voolavad, nad on ühtemoodi sülti, ühtemoodi kivi, et nagu sinu sugu ikkagi ei määra ära seda sinu nagu sinu, kui emotsionaalne sa oled, vaid selle määravad ära muud asjad sinu elus. Küll aga me võime öelda seda, et jah, kultuuriliselt on nagu niimoodi, et mingites olukordades naistel lubatakse olla emotsionaalne ja meestel nagu eeldatakse, et mees ei ole seda. Aga see ei tulene soost nagu ilmtingimata, aga see tuleb teatud stereotüüpidest ja soorollidest, mis on inimestele peale nagu pressitud selles mõttes. Et selles mõttes siin nagu mingi tõde on, aga see tõde pannakse juba valesse kohta nagu, et selles mõttes ma ei tea, see on lihtsalt nagu ülidebiilne asi, mis mind sitaks häirib selliste asjade puhul. Tõmbame endale rahulikuks, mõtleme rahulikku, paneme käed kõik oma raamatukogusse. Namaste, lahkliha on raamatukogu, nii. Nii, kuule nüüd. Tegeleme psühhogenealoogiaga, saavutamaks rahu minevikuga, et olla tugev enesekindel praeguses hetkes. Aga ei kuule järgmist. Avastame Vaagna 12 lihast. Küsimus on selles, et kas kõik ise endama või lähme kamakida. Või on nagu valitakse välja. Nii, nüüd kõik tõmbavad ühe tiku, see, kes saab lühikese tiku. Nagu lihtsalt räme. Me käivad kõik kamakis ühe juurest järjest. Vaatame seda lahkliha ja lappame ta raamatukogu. Mingisugune siuke kuradi täiesti pereses. Ei, aga selles mõttes, et ma naera selle üle, kui inimestel on enda raamatukoguga nagu normaalne nagu suhe. See on okei. See on normaalne jutt lihtsalt. Nii, järgmine. Õpime, kuidas luua nende lihaste abil püha jõudu ja neid treenida. Nii, treenimine, lihaste treenimine. Täiesti normaalne, see on täiesti vaja ja nii edasi. Aga me hakkame kuidas luua nende lihaste abil püha jõudu. Püha puts, mis asi see veel on? Püha jõud. Täna ma teen ka kursuse. Kuidas õpime, et kõigepealt me treenime, kuidas sulgurlihasega teha püha junni. Kuradi, nagu see on, ma olen jumala, ma olen 2 käega poolt. Tehke trenni, treenige lihased. Trenn on vajalik. Ma saan sellest aru, aga ma ei tee seda. Aga kõik on jumala fine, ma saan sellest aru. Aga miks on vaja igale poole nagu siukene asi ka? Kujuta ette, Andreas ka läheb jõusaali reisk, siis on see, et aga ta teeb trenni, aga ta teeb selle pärast, et ta tahab oma kuradi bistepsiga teha püha jõudu. Nagu kuradi nagu, kuulge. Aga näiteks vaagrapõhja ja selliseid lihaseid tuleb treenida ja on vaja treenida, eriti kui on olnud mingisugune probleem sellega või on mis iganes nagu see järelmõjud on, et see on täiesti normaalne. Aga püha jõudu. Aga järgmine punkt, räägime sensuaalsusest meie sees ja meestega. Sõnastus on nii sitt, Andreas, et räägime sensuaalsusest meie sees ja meestega, et nagu räägime kõigepealt sensuaalsusest meie sees ja siis hakkame meestega rääkima.
siis tulevad mingid mehed, kus on raamatukogu, aga et nad räägivad tõesti, et ilmselt on mõeldud seda, et nad räägivad sensuaalsusest, mis on kuidagi su sees. Ja meestega. Ja siis nad räägivad sensuaalsusest meestega ja siis nad räägivad vist ka meestega. Aga see võikski lihtsalt olla, et räägime sensuaalsust meie sees, nad räägivad sensuaalsust meie sees, siis tuleb lihtsalt mingid mehed, siis hakkad oma rääkima lihtsalt rääkima nagu täiesti muudest asjadest nagu. Mis toimub? Teil ka siin kurat normaal, panete hullu jah, väga hea. Ei no see Kaja Kallas, no mis siis arvate ka, et nagu see, et maas on 1000 ämbrit, ta püüab need kõik kinni ja ta leiab ühe veel sealt mujalt ka, ja on, tead ikka. Aga Veronique de la Cochetière. Oota. Veronique de la Cochetière on ta. Ahaa, kus sa kasutasid seda või mis sa tegid? Ma leidsin võimaluse, ma hüppasin kiirelt Google Translate ja ma lasin selle endale ette lugeda. Kuigi tegelikult, oota, kus kohast ta pärit on? Ta luges mulle rootsi keeles, vabandust. Kas ta oli prantslane või? Pariisita, siis ta on prantslane. Veronique de la Cochetière. Siis ma kohe parandan. Siis on ta Veronique de la Cochetière. Veronique de la Cochetière. Just, täpselt. Nailed it 100%, Andreas. Super oskus. Lihtsalt, vaat see on vana õpib nagu lennetest lihtsalt. Võtab täiega. Ei, selles mõttes, et ikka vanale koerale saab ka uusid ikka õpetada, lõpetage ära see vanade koerte. Mina näiteks õppisin Ongi Koiki saadet tehes hääldama sellist nime nagu Maria Jufereva-Skuratovski. Mul oleks 10 minti aega, et see välja saada endast. Kuule nüüd, Maria Jufereva-Skuratovski. Nailed it 100%. Ei, aga oota, kui sa... Panen korra siia otsin, kus on Maria mis see nimi? Jufereva-Skuratovski. See on sidekriipsuga Jufereva, sidekriips Skuratovski. Kuule nüüd. Mulle väga meeldib Maria Jufereva-Skuratovski. Jah, tubli. Näh? Kurat, mul oli isegi Ongi Koiki vaja mingisugune aasta aega teha saateid. Ma sellepärast tegigi saadet, et ma saaks poliitikute nimed selgeks. Aus, aga tegelikult see vanale koerale uusi trikke ei õpeta, tegelikult on veits nagu sellises vanade nagu koerte nagu halvustamine ja sellepärast vanad koerad ongi kõik... Ja see on ka vanade koerte vabandus samal ajal. Jaa, aga kui sa oled vana koer ja sind on näiteks pandud kuhugile oiuaeda, mul ei tule sõna meelde. No kus koerad on? Varivaik põhimõtteliselt. Just, jah. Et siis ei taheta vanu koeri võtta, seepärast, et ei õpetata uusi trikke, aga tegelikult õpivad ikka, ma arvan. Ja kõige olulisem on see, et tegelikult ju koer armastab peremeest. Ja kui ta on segane, siis ta augub ka. Aga see on teine lugu hoopis. Aga teeme siis kiire lõpu ka, et ämmaemand globaalsel toel alates rasestumisest kuni perinenaalsusravini Vaagna sisese osteopaatia praktik. Jesus, fuck. Nüüd ma olen närvi. Ajurveeda terapeut 4 tütre ema Veronique de la Cochetière pakub tuge, mis ühendab nii keha kui vaimu. Kõik sai alguse Doctors of the Worldist, kus ta töötas 3 aastat. Musta Afrika, Kagu-Aasia ja Venemaa elu hõlbustajana. Oota, mis lause see on? Kõik sai alguse Doctors of the Worldist, kus ta töötas 3 aastat musta Aafrika, Kagu-Aasia ja Venemaa elu hõlbustajana. See on nagu kõik... Kuule, ma lasin selle teksti Google Translate'ist läbi, kas ta tahad selle üle käia või? Jaa, tavai, aga siis unustas. Venemaa elu hõlbustajana. Mis ta tegi Stark Logisticule, töötas seal või? Kuidas see nüüd käib? Et mis asja? 3 aastat musta Aafrika Kagu-Aasia, mida iganes. Nii on. Läheme ruttu edasi, sest et see on... Tuginedes oma 3 päritolule ja läbi imbunud Kashmiri tantra õpetusest lõi taga Majoni Mon Amour töötoad, et aidata naistele äratada jumalikkust enda sees, mis on uinunud oma eluloo raskustes. Kursus on prantsuse keeles tõlkega eesti keelde. Ma loodan, et see ei ole sellise tõlkega eesti keelde, nagu oli siis, kui Ants Rooslase ema vaatab tõlkis mingisugust... See oli rets. Nii, meie ajakava laupäeval ja pühapäeval 9.30 kuni 13.00 lõuna ja 15... 9.30 kuni 13 lõuna või?
Jumal küll, kui halvasti. Issand, meie ajakava laupäeval ja pühapäeval 9:30 kuni 13:00 lõuna ja 15:00. Lihtsalt kuulge, õppige kirjutama. Toimumiskoht on loomulikult Taiji klubi Pärnu kas maantee 102. Taiji või ma ei tea, aga Taiji klubi Pärnu maantee. Ja sissepääs ja varane registreerija hind kuni 1. septembrini, mis on ammu möödas, 230 €, sisaldab materjale. Sulgdes sisaldab materjale. Huvitav, kas mu raamatukogu saab täiendust? Mulle meeldib, kui sa oled 1. septembri regad on 230 €, sisaldab materjale ja hiljem 250, kas see ei sisalda materjale? Arvatavasti mitte, jah. Siis pead ise kuskilt ostma. Ja mis materjale ta sisaldab? Et ma olin 31. kuradi augustil bronnisin ära oma selle asja ja siis lähen kohale ja siis ütleb, väga hea, siin on su fiboblokid, vii need koju. Et see on lihtsalt ehitusmaterjali. Paul, siin on sul brussid ja värgid, et vii koju või näed, ehita midagi. Räme. Just. 10 € sinu taskust läheb ühingule Fonds Maailma. Tasust. Mis ma ütlesin? Tasust on mitte taskust. Ei, aga point on sama ju, sorry. 10 € sinu taskust läheb ühingule Fonds Maailma. Ma olen 100% nõus, Anders, aga siin on lihtsalt see probleem, et see tõlge on nii halb, et 10 € sinu tasust tuleb välja, ma saan palka, kui ma sinna lähen. Aus, aga fond aitab naisi, kes ei saa sotsiaalkindlustusega hüvitada hooldust. Fond aitab naisi, kes ei saa sotsiaalkindlustusega hüvitada hooldust. Hüvitada hooldust? Mis hooldust? No autohooldust, kui teed. Ei, aga päriselt, nagu kui see oleks mingi päris asi, et nad ei saa hüvitada mingit asja, aga mis hooldust? Või osaleda vajalikel isiklik arengukursustel, kui nende tee pole enam helge. Ma usun, et siin on mingisugune süda on õiges kohas, aga tõlge on läinud kaduma. Süda on õiges kohas, aga sõrmed ja kõik on kuskil ära kuradi teises riigis. See on päris inetu. Saad täita vormi ja saadame sulle info ettemaksu 50 €. Mis asja? Ja saadame sulle info ettemaksu 50 € tegemiseks. See on nagu, mida rohkem edasi lähed, seda rohkem nagu on täiesti pohhui, mis järjekorras sõnad on. Ja saadame sulle info ettemaksu 50 € tegemiseks. Ja kui teatud kursusel mitte osalemisest vähem kui 30 päeva enne kursust, siis pole ettemaks tagastatav. Ta on tagastatav, ta lihtsalt ei taha seda teha. Selles mõttes. Aus, kuna see toimus täpselt, kohe mõtlen, miks siin kirjas ei ole? 30 september kuni 1. oktoober, vittu, me oleme 1 päeva küljeks jäänud. Kurat! Tegelt ka vä? Kõik see on cancel. Kõik on. Me ei saa lihtsalt enam. Aga vähemalt meie kuulajad teavad, et sukene asi leidis aset ja keegi maksis 230 ja keegi 250 €. Aga nad said mingit palka ka, 10 € nende tasust läks kuhugi Google Translate'iga tõlgitud kohta. Aga 10 inimest osales ja huvitatud oli 73 muide. Ja korraldajad on Merlis Sulg ja Sunara. Nüüd võiks täitsa minna tegelikult, oleks võinud käia, kõik Sunara ja Merlis Sulg on ka. Ma ei teagi seda on. Aga... Huvitav, kas sa oled mõelnud selle peale, mis sa arvad, kas meil lõpeb see pull ära ka kunagi, et ühel hetkel on nagu, et see uhuu-värk tõmmatakse kuidagi koomale? No jaa, aga siis hakkame liberasti koinima. Sest et kunagi, EKRE vaata ei ole enam üks hetk hästi apetiitne näiteks. Ja huud on juba ära väsitanud. No kuskilt tuleb ju midagi võtta. Ma arvan, et iga nädal ei toimu 100 inimesega haklusi. Ja isegi siis see muutub nagu ebahuvitavaks. Kui Rõigas jälle ütleb, et ei no oli jah, jälle siin oli. Aga kas te ei saa tavaliselt kokku 100 inimesega, ei lähe hiljem kuhugile edasi või? Jah, kusjuures ja võin öelda seda ka praegu, et tegelikult alustati kriminaalmenetlust juba selle Põlva kogunemisega seoses. Et inimesed, võimud suhtuvad sellest väga tõsiselt. Tundub, et Rõigasel ei olnud õigust siis või? Ja et tuleb välja, et tegelikult ei ole normaalne. Okei.
aga kui sa täna peaksid vastama praegu küsimuse, kumb sulle rohkem meeldib? Kas rõivas või rõigas? Ma ütlen igaks juhus rõigas. Okei, aga kui ma peaksin küsima su käest, kui sa täna peaksid hääletama, kumma poolt sa hääletaksid? Kas Ismailova või Henrik Terras? Terras. Viimane, kõige olulisem. Kumma poolt sa enne hääletaksid? Kas Grünthal või Toobal? Toobal. See ei olnud kõige olulisem. Oota, nüüd tuleb päriselt viimane. Kellega sa läheksid ennem peole? Kas Brigitte Susanne Hundiga või Desiree Mummuga? Brigitte Susanne Hundiga raudselt. Okei, aus. Selles mõttes, siis sa oled ka kohe lehes. Tundub, et sa oled ikkagi see süükene tähelepanu hoor. Okei, davai. Saate lõpp. Mille munni merd. Aus, jah? Ma vaatan, kuidas mul nii vahvasti on praegu üle valgustanud lihtsalt, et vaata, mida pimedamaks läheb, seda rohkem aken tagant ja siis ma olen nüüd üleni valge, seda aru. Saate alguses ma olin täiesti normaalne. Ei, super. Nice. Aga selline tuli siis Võhkerite saade numbriga 81. Andres nägi kurja vaeva, kutsus teid patroonhäälingusse ka, aga mina ütlen, et aga pohvimise kiilaks räägib. Tulge lihtsalt, tulge kohe. Lähed koos, lähme. Nii, www.patreon.com, /Võhkerid. Need seal keskel on see 5 tier, näed. Vajutad sinna peale ja siis ühesõnaga maksa ära ja siis on rohkem saateid. Iga nädal on põhimõtteliselt saade, kui me võtame tavasaated sinna juurde. See on rets, nagu see viimane patroonhääling 62, Psihipesa 2, täiesti võttis. Ma ei kujutate, kus me üldse saime niimoodi öelda rääkida, see on rets. See on rets, jah. Kui mingisugune kroonika või mida keegi sinna sisse läheks, fuck. Tead, sul on hea lihtne, mina oma sõnadest juba vastutan, mul pidin siin nõudekirjadega ahju kütma ja et tasub ära. Ma lihtsalt, mul on terve hunnik neid sõnumeid Messengeris, ootab vastamist, aga ma ei ava neid. Sellepärast mina põgenen probleemide eest niimoodi. Ja, see nagu tuletab mulle seda meelde, kuidas ma käisin... ma ei mäleta, mis saade see oli, aga ma käisin ERR-is niimoodi, et ma käisin Tartu stuudios ja ma rääkisin, mingis poliitikas, mingi päevakajaline teema oli, ma rääkisin sellest, see vist oli Ongi Koikiga seoses kuidagi mingi promoasi. Ma tegin oma inteka ära, panin jope selga, läksin õue ja kui ma olin õues, siis mul oli juba message request oli juba olemas. Nagu väga kiiresti, kui vihasetel inimestel käib see asi väga kiiresti. Käib, et www.andreasjaager.com ja www.martkoik.eu. Jah, ma ei tea. Võid sinna kirjutada, mina ei tea. Ei, mul ei ole isegi päeva mõtet ei ole täna. Täiesti mõttetu päev, ma ütlen sulle. Jah, mina ütlen siis ise mingi päeva mõtte, mingisugune näiteks miks dinosaurus nagu diplodocus. Miks ei ole kuulda, kui diplodocus kakab? Sest nad on välja surnud. Tšau. Head aega.